peb tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws na, peb tuaj mus tim lawv lub teb chaws Tuam Cuaj no na, peb caij lawv cov nkoj no tuaj na. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws na, peb caij lub nram no tuaj na. Peb ob peb leeg peb yuav mus lawm tim dab laug Tub Hlau Yaj lawv na, mus nrog lawv tseem tsev tshiab na. Peb ob peb leeg coob coob them na. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws na. Hnub no ces peb thiab tus dab laug Txooj Hlau thiab peb ob peb leeg ces peb tuaj mus tim lawv lub teb chaws Tuam Cuaj na, nram no yog lawv lub thim diam na, lub thim diam Tuam Cuaj na. Li ntawd na, peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, tsoom saib sawv daws na. Los coob nkoj coob tshaj na, ob peb lub nkoj diam na. Lub kws mus tes mus, lub los tes los no na. Ces peb sawv daws na, peb tuaj peb leeg coob coob na. Peb tos no dab laug. Tuaj na, nkoj ces tuaj zoo li no tiag na. Peb tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws na, lawv lub thim diam nyob nrad no. Ces tej no ces toj pem Hmoob coob kawg nyob ntawm no xwb tiag. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom saib sawv daws na. Muaj tej tus txiv ntxawm mas plaub hau ntawd cov poj niam hais tias na, paub yog cas li na. Peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws na, hnub no kuv Nkauj Mim Hu mus rau teb chaws Tuam Cuaj lawm na. Kuv mus Tuam Cuaj lawm ces kuv yuav mus nrog tus tub Hlau Yaj nws nce tsev tshiab no na, nws noj tsev tshiab ces nws caw kuv mus no na. Nws yuav caw kuv Nkauj Mim mus tham ib zaj khawv txiaj rau nws lub tsev tshiab no ces hnub no kuv Nkauj Mim mus rau Tuam Cuaj lawm. Peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws na, ua tsaug ntau ntau rau nej caum peb qab mus saib tub Hlau Yaj lub tsev thiab nej pab txhawb nqa kuv Nkauj Mim tshooj YouTube os peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. No ces tau tsoob hauv pes zoo kawg nkaus tab sis pos pos fuab li thiab. Ces kuv tsis tau tuaj dua thiab, hnub no kuv nyuam qhuav tuaj xwb ces kuv tsis paub tias yog tuaj ua li cas tuaj li na, kev ntau ntau puag nram hav nrad na. Ces peb tuaj nrad tuaj, peb tuaj nram cov kev ntau ntau nrad tuaj na, peb tuaj mus lawm teb chaws Tuam Cuaj. Nyab, es nej tuaj mus dab tsi os nyab? Peb tuaj mus puag pem tub Hlau nkawd na. Ua li ntawd los? Nkawd ua tau ib lub tsev tshiab no es nkawd hu es kom peb tuaj mus ces tab tab kom tuaj mus rau pem. Ua li los? Tuaj mus rau pem nkawd. Yuav tuaj mus pem nkawd los? Nej ob leeg tuaj mus pem tub Hlau Yaj lub tsev no poom? Yog li ntawd ces peb ua ke mus yom, peb ua ke mus xauj tub Hlau Yaj lub tsev na. Hnub no kuv tus niam nyab Txooj Hlau thiab dab laug Txooj Hlau thiab peb sawv daws na, thiab kuv tus, peb mus lom zem kawg nkaus li na, thiab kuv tus niam hluas thiab tus txiv dlab thiab peb sawv daws mus na, peb sawv daws mus saib tub Hlau lub tsev na. Ces peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws na, ces peb yuav mus saib tub Hlau Yaj lub tsev na, lom zem kawg nkaus li na. Caum peb qab mus xauj seb tag kis seb peb yuav mus ntawm lawv lub tsev tshiab zoo li cas na, peb yuav taus txuj kev no mus lawm na. Tau tsoob hauv pes zoo kawg nkaus li. Koj yuav mus dab tsi thiab os yawm txiv? Kuv los? Npawg Hlau caw tias kom tuaj mus nrog npawg Hlau noj ib pluas mov txeem tsev tshiab na, tuaj mus nrog npawg Hlau noj mov txeem tsev tshiab xwb os. Ua li ntawd los? Zoo siab kawg. Es mej yuav mus pem no? Ua li ntawd los? Tshuav qhov deb mas mus txog thiab na. Ua li ntawd los? Ces peb yuav mus na, peb Peb sawv daws mus ntsug lawv koom tsev tshiab no na, ces peb yuav mus ntawm no rau pem txoj kev av liab liab pem, puag pem roob pem sab nraud na. Tsis tau tuaj dua li thiab tsis paub tias yog qhov twg li na. Tsis paub tias yog qhov twg li lauj. Toj roob hauv pes qhov zeb. Ub, lawv tias teb chaws Tuam Cuaj qhov qhov zeb no cas ho tsis pom qhov luaj twg thiab. Sab nraud qhov zeb. Ua sab nraud qhov zeb puas yog? Qhov zeb ua teb mas xuas tes dob nroj xwb. Ua li ntawd puas yog? Tsis mus ces mam mus pom lawv cov teb mas ntshai ntag. Ua li ntawd ntag. Ua no, peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, peb sawv daws na. Peb tuaj txog nram no lawm pom kiag lub nroog Tuam Cuaj, lub xeev Tuam Cuaj na. Lub xeev Tuam Cuaj. Tias hnov lawv hais xwb, zaum no tuaj pom kiag lawv lub teb chaws Tuam Cuaj lawm ces, puas muaj tej tus phooj ywg nyob teb chaws Tuam Cuaj no thiab ne yom? Tej zaum ntshai kuv tsis yuav. Tij laug hu kiag tuaj tiag. Tij laug, tij laug, peb tuaj txog ntawm lawv lub pas dej na. Peb nyob teb chaws Tuam Cuaj mas zoo tiag, hu Tuam Cuaj lawv cav cav puag thaum ub los txog nim no mam tuaj txog ntawm no. Teb chaws Tuam Cuaj mas kho siab lam lug tiag. Tub hlau ntawd kom peb mus nrog nws noj hmo no es tej zaum peb mus nrog nws noj hmo tod es noj hmo tod tag mam los nrog koj pw os. Yog koj puas mus tod koj mus ub ua ke mus yom. Txoj kev na, txoj kev yuav mus Tuam Cuaj na. Peb tuaj ntawm koj ib ntsis peb mam los ntawm koj tsev os. Peb cov tsheb na, peb cov tsheb nyob ntawd na. Tub hlau tsis ceev ni, ceev kom mus ib pliag tid. Peb tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws na, peb tuaj txog kiag ntawm lub nroog Tuam Cuaj no lawm na. Ces pos pos fub thiab yom, yog tias tsis pos fub no ntshe pom zoo ntau thiab. Pos fub li twb tsis pom zoo li sav. Kho siab tshaj los. Tus niam laus tim no nws yuav mus tham ib zaj lus txiaj no na, nws yuav mus hais ib zaj kev txiaj rua tus dab laug txoj hlau. Mus saum no os. Mus twg zoo hais ne? Mus saum koj los mus saum no pum puag tim lub nroog tid os. Dab laug, mus kiag saum no thiaj li pum tim nroog tid os. Saum koj tsis pum ne, seb saum koj mas nws qe nws ntsais na. Zoo tiag tiag yom, tus no tus yog hais kev txiaj na. Peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws na, kuv cov phooj cov ywg na, pab txhawb nqa tus niam laus no lub tshooj YouTube hu hais tias Nkauj Hmoob Toj Siab thiab nws lub Facebook hu ua Nkauj Hmoob Toj Siab thiab no ces nej xav hu tuaj rau nws los tau thiab pab txhawb nqa nws na, nws lub tshooj YouTube na, rau kom nws caum cuag peb ib tsoom niam tsoom txiv mus txhawb nqa nws lub neej na. Mus hais kev txiaj. Yuav. Hnub no ces peb tuaj txog rau dab laug Txooj Hlau lub tsev na. Qhov no ces yog nws hauv nws lub tsev kiag ntag na. Peb ib tsoom neej tsa sawv daws na, ces peb tuaj txog ntawm no lawm na. Tus dab laug ces tus no na, tus dab laug Txooj Hlau tus no na, tus tub hlau yog dab laug tub hlau na. Peb tuaj txog ntawm tub hlau lub tsev na. Tub hlau. Nyob no twb qos. Peb tuaj txog nws lub tsev na, nws tej txaj tej chaw na, tej txaj chaw kua nkauj nkaus na. Nws lub vaj lub tsev na, zoo tshaj plaws na. Peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg tsoom saib sawv daws na, tus txiv ntsuam nws twb tau lub tsev ces Ua rau ua nqaij ua mov na, peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom ua nqaij ua mov na. Lawv tseem tab tom npaj nqaij npaj mov rau kwv tij noj na, peb tsoom saib sawv daws na. Me ntxhais, me ntxhais, koj hu cas? Dab laug tus me ntxhais tus no na, lub los no na, tus me ntxhais tus no na zoo nkauj kawg nkaus na. Saib sawv daws na. Koj tuaj pem no thaij. Peb cov no puas yog hlau diav no? Zoo siab tshaj plaws li os. Koj puas paub hais tias tam sim no peb tab tom muab xov xwm? Kuv niam. Nyob zoo rau ib tsoom saib txhua leej txhua tus cov hmov thiab tshua yog tam sim no ces tuaj txog ntua rau ntawm kuv hlau lub tsev lossis peb pom hauv Facebook tias Tub Hlau Yaj yog tab sis tiag tiag kuv hu, ib yam Nyab Laj hu thwm dev lossis hais ncaj qha tias yog kwv hlau xwb na, tsis yog tub hlau yom. Ces tam sim no tuaj txog rau ntawm nws lub tsev no ces tsis tau thaij nws lub tsev rau nej pom tab sis wb sib tham me ntsis ib pliag no kuv mam li thaij lub tsev rau peb sawv daws saib ces nyob rau kaj ntug tag kis thiab peb yuav noj mov ces yuav hais nws lub tsev kuv yuav hu nkauj los muaj, kuv yuav hais txiaj los muaj, kuv yuav hais li cas los muaj lawm na ces hmo no muab thaij me ntsis thiab tham me ntsis qhia rau nej sawv daws txhua leej txhua tus tias ua li nws lub tsev no nws yuav los kom los yog nws txiav los yog nws ntiav leej twg ua los yog ua cas ua. Tam sim no kuv xav nug koj ib qho me ntsis txog ntawm koj lub tsev no ne koj puas pom zoo nrog kuv hais thiab? Qhov zoo siab tshaj plaws mas yav tag los wb tsuas yog sib ntsib thiab koj tuaj tim kuv tsev xwb tsis tau tuaj txog ntawm koj no ces zaum no kuv tuaj txog ntawm koj no mas qhov zoo siab yog qhov no. Qhov thib ob tuaj kuv xav nug txog koj lub tsev no ne ua li koj mus txiav ntoo tshiab los tau los yog tias koj mus yuav los los yog cov ncej cov txiag no na ces kuv saib mas cuag li tshiab tshiab xwb mas kuv thiaj nug koj li no. Lub qub ces kuv tus tij laug kuv tsis nws mus yuav los kuv nyob xwb. Mas lub tsev no mas peb mus yuav los peb yuav lawv lub qub tsev cov los thov kuv nyob xwb. Tau koj pom tshiab no los kuv twb muab maiv txhuam tas tsis nws tshiab tshiab no xwb. Muab maiv txhuam tas cov qub qub lawm. Hais li koj hais ces Koj tus tij laug uas yog neb koom niam koom txiv ntawd, nws yuav rau koj no mas yom, ces nws siab kuj zoo heev. Ces nws kuj tam niam tam txiv ib yam li los yuav los rau koj nyob lawm yom. Ib qho ntxiv ne, cov ntoo no ne yog ntoo dab tsi, koj puas qhia tau rau peb sawv daws? Ntoo plav tooj. Ua cas ho yog plav hlau ho yog plav tooj a? Ua cas ib yog hlau ho tsis yog plav hlau ho plav tooj na yom? Yog, tso dag li ntawd rau nej sawv daws xwb. Cov plav tooj no Hmoob ib txwm pheej hu li ntawd los los yog ua cas ua? Ces cov ncej no ne koj puas qhia tau tias lub tsev no lawv twb muab ua lawv nyob, ib yam li lawv muab ua ces koj tus tij laug mus yuav los ces koj puas qhia tau tias nej mus yuav los ne tag pes tsawg nyiaj los? Kuv tus tij laug nws mus yuav los ces tsaus tus nqi, ib yam muab pes tsawg nyiaj tas los 300 dollar. 300 dollar, 60 triệu. Kuj ntau thiab. Ces kuj txhais tau tias tij laug lub tuaj heev thiab tij laug nqi peev heev ua tsev rau koj nyob. Ces qhov ntawd mas yog qhov yuav xwb, ho qhov uas cov uas nqe uas ntiav cab los thiab ua lub tsev no tsis tau xav. Thaum nej cab los ne, nej puas ntiav neeg cab los tsheb cab los yog cas? Thaum peb mus thuav los ces peb thov rau cov tib neeg tas thiab peb thov cov neeg tuaj pab peb thuav tau, peb tsis tau nyiaj li. Ntawm uas koj no mus rau ntawm lub tsev uas nej yuav los li qhov deb? Ntawm kuv no mus rau ntawm qhov chaw peb yuav tsev no deb li 40 kilomev. 40 kilomev. 40 kilomev xwb no nws tsis yog 40 lav kev los yog 40 lav kev, 40 kais xuv. Deb heev yog li. Nej mus qhov twg los nej mus yuav ntawm lub zos li cas? Pub Nyub. Yog lub zos Pub Nyub no kuv tuaj txog lawm. Lub zos ntawd tsis muaj dej haus li ne yog? Tuaj txog rau lub zos ntawd, nej yuav los nej coj los txog no ne, thaum tuaj ua lub tsev no muab tsa xov tej no ne yog koj peev xwm tuaj ua koj xwb los yog koj ib yam Nyab Laj hais koj nrhiav thawm tuaj ua los yog phooj ywg pab koj ua xwb? Hais tias mas qhov no yog tias muab piv txwv li kuv ntiav tus kuv yeej ua mas nqi los kuv yuav tsis muaj peev xwm yuav ua tau lub tsev no nyob. Zoo tshaj plaws tias kuv ua YouTube kuv pom tau cov me phooj ywg coob coob lawv ib los ces nyiam tuaj nyiam ntawd kuv pab kuv ua ib yam li thiab ua lub tsev rau lawv nyob. Ces raws li koj hais ces koj thov ib lo hauv YouTube ces nej tuaj pab kuv ua kuv lub tsev yog, ces sawv daws tuaj ces sawv daws tuaj yog, yog kuv xwb kuv tsis tuaj ne cas kuv nyob deb. Nyob ze mas yuav tsum tuaj, nyob deb los yuav tsum tuaj, tab sis tiag tiag mas kuv hauj lwm ntau heev kuv tsis hnov thiab kuv tsis pom thiab tsis txhob tu siab txhob xav li cas thiab. Ua ib qho ntxiv thaum koj ua tau lub tsev no los txog rau niaj hnub no koj ua tau tsawg hnub los lawm, lub hli twg koj pib ua los lawm? Kuv kuj tsis nco qab thiab tiam sis ces yuav tau ib hlis no. Txij thaum peb mus nram Npawg Tsheej los ces koj twb ua los tav no. Yog tab tias peb los hais ntshe los ces kuj los nyob tau ntus ces nyob tau peb mus thuav lub tsev los. Ib qho tus txiv ne koj ua lub tsev no ne, hais txog tej nyiaj txiag noj haus ub no tej, koj tsheb koj poob tau heev no. Kuj poob tau, kuj raws li ntawm lawv muab piv xam nqe no thiab nqe kuv yuav tseem poj tej los tseem yam tias 2,000 lus lawm. Tau kuj yog koj tshooj YouTube lawv saib heev heev es tau nyiaj koj thiaj li yuav tau thiab os. Nyob li kuv mas tsis laib li yom. Kuj yog li koj hais thiab, tab sis ib qho kuj tsis tshaj tshaj tau tias, ces lawv cov txiv neej saib cov peb thiab nyob pab ntsis thiab, txhawj kuv thiab muaj los muaj zoo tau lub tsev tau na. Ib txhia kuj yog lawv tub lawv txhawb tej siab los tau kuv thiab ua tau tsev. Qhov uas kuv xav nrog koj tham thiab xav sib tham kom sawv daws paub no, kuv xav paub hais tias yog vim li cas koj ua tau lub tsev zoo nkauj li no, ces raws li kuv muab xav thiab muab saib mas koj tus tij laug hlub koj heev. Koj yeej txawj koj lawm tab sis raws li kuv thiab kuv xav mas ntshe yuav pauj tsis tag tej txiaj ntsig koj tij laug li. Peb tsoom saib sawv daws na, qhov no lawv txawm tuaj tsis los yaj lub tsev no, lawv tab tom ua nqaij zog.